26 décembre 2004. Un grondement venu des profondeurs, un tremblement sous l'océan, et une vague qui ne connaît ni frontières, ni pitié. Voici le tsunami de l'océan Indien. Le sol se déchire sous les eaux, un séisme long comme une plainte. L'onde s'étend sous la surface, invisible, rapide, éteinte. Les pêcheurs sentent le silence, les oiseaux fuient sans hésiter. La mer recule lentement, comme si elle voulait respirer. Les plages brillent sous le soleil, les enfants jouent sans un danger. Les touristes marchent sur le sable sans savoir ce qui va tomber. Puis l'horizon se soulève comme une montagne en colère, et une muraille d'eau géante s'avance pour frapper la terre. La vague a effacé villes et saisons. La vague a pris des vies sans un prénom. La vague a laissé des cris dans les maisons. Et jusqu'à aujourd'hui, l'océan porte leur nom. Les rues deviennent des rivières, les voitures tournent comme des jouets, les maisons se brisent d'un coup, le monde s'effondre sous les regrets. Les familles courent dans la panique, mais l'eau les rattrape sans effort. Des milliers de voix se mêlent au vent avant de disparaître au bord. Les hôtels tombent comme des cartes, les bateaux volent dans les airs. Le bruit du chaos remplit tout comme un tonnerre venu de la mer. Le jour se termine en silence, mais la mer continue d'avancer. Et quand elle finit sa danse, il ne reste plus qu'à compter. La vague a effacé villes et saisons. La vague a pris des vies sans un prénom. La vague a laissé des cris dans les maisons. Et jusqu'à aujourd'hui, l'océan porte leur nom. Des centaines de milliers de vies effacées en quelques minutes. Des pays brisés, des familles dispersées. Un océan qui murmure encore à chaque marée. On n'oublie pas, même si certains ferment les yeux.